Naaiv mangc youz naaiv mangc mv nzang yie hiuv. Biangh. Yie hnengx daaih yie gorngv, jangx gorngv mv duqv nyei, meih faaux henv, meih mbuo faaux mv buov dangh ndaangc. Jiu ơi, meih zorqv meih nor daaih guei YouTube. Fatv njiec diev deix maaih gormv nyei duqv naaiv. YouTube oc. Zorqv ninh guinh njiec naaiv fatv fatv ninh gaax. Fatv mangc naaiv, eux mangc, luoz mangc mv nzang lorz guangc. Maaih fatv ga'nyiec. Cố gắng kết lại nổ, kết lại mảng. Dengh mangc fatv mangc longx ninh gorngv orqc. Laaix mangc hiuv lorqc. Laaix fuqv aqv. Laaix fuqv naaiv baaih aqv. Liuh nyei youz aqv. Liuh nyei youz aqv. Wuov nongc naaiv lai haanz wuov taux aqv. Ninh nongc lai haanz wuov hiuv laaix lorqc. Mienh sieqv naaic maaih deix naaic ninh mv mangc meih gorngv aqv, ninh yuonh mangc gan, Dorh mangc, haaix dorngx mangc gauh naaiv, gauh mangc haaix dorngx daic. Meih mangc guaic camv, mv maaih dorngx duqv dorng, ga'ndiev mangc ga'ndiev. Gorngv duqv lorz naaiv nongc hlo duqv nongc faix duqv.